Blessings, everyone tuning in to this message from the Sound of the Future Ministry. Take a moment to pause and reflect. On this day, let us reflect on the 7 last words of Jesus Christ on the cross. Number 1, forgive others. Number 2, heaven is real. Number 3, care for your parents. Number 4, express your heart to God. Number 5, be thirsty of the living water. Number 6, don't give up and finish it. And number 7, place your life in God's hands. You could find these last words throughout the Gospels. And on this day, reflect on them and you will see God work in your life. In Jesus' name, amen. Bendiciones a todos los que sintonizan este mensaje del Ministerio del Sonido del Futuro. Pausa y reflexiona. En este día reflexionemos en las 7 últimas palabras de Jesús en la cruz. Número 1, perdona a otros. Número 2, el cielo es real. Número 3, cuida de tus padres. Número 4, expresa tu corazón a Dios. Número 5, estar deseando el agua viva. Número 6, nunca desmayes y termínalo. Número 7, pon tu vida en las manos de Dios. En este día reflexiona en eso. Usted puede encontrar estas palabras en los evangelios y verás cómo el Señor trabaja en tu vida. En el nombre de Jesús, amén.